Bosino bwamate n'abamate bamino bukwete. Buganyete bokoreke. Buganyete matanga. Igonda agokoboremu. Yesu nandi bahide witiangote anonkorangira Yesu. Yesu kukwa murereire. Kwa matebiria aseme chandire. This is what he does. Wait a bit. What ebina birigo hii. Okuna. Kukwa moirera akunire. Let me tell you. Obo moyo gobokororeka. Hallelujah. Ngwete moyo bororeka na asafia yae. Oh. Ake moju kwa fiero. Nanu utaluche kanisa ko imukirira iguru. Kiara kumanya nkumisari. Afya ne kibesa ane kwa nabano ngani gwetanyore kibesa bakimukigoro bonsi. Timanyi tiko sene account yawe yebengi yakure. Mete diango te bijisa njiro gwika paka wate bigunga ya very sentence tikende nkiriya aba accountant bawo tenga kende nkiriya ya siekirwe eredu barrio. Olege itakia 9 yogosoka kwa give up. Yani kwa rusiringaki moyo okorera ogote munabona tiganda ababoli nabona uranyora gusene family ya sarikiro okorera gote iya elire bono kuna korera nganya saye nkonye uchikorera abantu chigwikaranse kina bachikugamba abandi bageteria oyo bweka ora call off by oyo bugima bwao ningo Yesu Kristo Mong'ina orinta getorore kara kwira na guchika ndiboti kiabwate no mumuroye utatindekiri eriboti ya changu mwana oyo ntume no muyahudi okoruku Yesu mukuna okorire gentoki ebintu bitatu to the family koro korandi montoyo maga chiakari kwegasi maisharu nyari no Mong'ina oyo iyo mwana uri ari tabita inunkoereza monto atebete ngabururumbu amonyene yamba teri abantu baigwete bube naba babiri gituko ngaina eba mumurumu abo ebo mamuraba mu abo lecho ubwati abakungu nabana ega kwingi bona omuntu igwete noyo iborete noyo iboretu Mong'ina oyo nero igure iya iborete nere korete gento nere kuiguburu bona tegerero mugano oyo sharo ni no Mong'ina muntu ikari kwegasi miaka 17 bano kumana goteba ngabono kogenda ndi bwone kaimugite kogenda umutachiri oyo tana kuri mushahara mutachiri oyo kumote ibono nimbwate ngo bongo kwa chibesi ya ogendeka bintu mbibiri aitanko ichibesa uswanche nkwa mawaida ntige chibesa nkwa mashauri ogende lakini asa mashauri na mangana atatu kwa mangana ya tata sama shauri ayo nkwa mache ne chuba aya nkwa mache ne chuba no mugati nkioro chora chore aya mokani ringa yani nkorere myako 17 mache chuba ana bano akamateka chiora are mambi banochi ontebi gyutagite chibesa amachi no mugati na mashauri orore bono umururi agachikorengereria agacha mambi akamatebi nga mashauri ase nginjange ta mashauri tigamba ya na ara ya tatu kwa familia elimo akamatei gokogira na guchibu goko gende pari ni bwata bakora esafari yeterira isi gokoira na guchika goko genda bono genda buya lakini mshauri number 1 okay Kemeru ngaki okay karioro meme Kemeru nege koire ndagiranda Sharoni Kemeru nyigubuya bona betondora bugango igi kyati ndamanya ne yose gentiki gikurumuganda nkenyore lakini jeno jenga nkora ngita kire nainde kujibune kigia eke na bondo jenga ngekunkera Mong'ina ne tali na roji gukwa aya abantu abakungu abasacha keigentuki lingi Kemeru bukimubu bwasalikire takoba yes kine kama motebeti ya kabere akamotebetu tumia shortcut ekia gatatu kamotebetu okora kende kule ne nkoro y'ubururu binte bimbiri bitatu kamwabona amaje nechuba
no mugati musacha uri akagenda bwo yabuta miaka 17 pesa njiyo musacha uri bona akagenda ugwikita unigite bukaira kararo murizinya sibyo magatera makoko karairo abayibi bakaminyokani nyori bintu birenga bayibi bakaminyokani kurwaria bagatuguta kibesense bakamena ara iru kirorire kware ko banaye nakiwara ko Mong'ina ritanga kwa tenya sanga mbia mono akaimoka guchiguchiuya iria ikire chiatua ibere akainyura. Advice number 1 yikemeru toro ribia bande unagosongora gentoki ebigoti agatiga riria tenenera yake abasigari bagaja bakabugura kibese kiri bakaire go nanga ngo bayimugeti mangana na makonyete akagenda gaikange nanka gaikirange nanka akanyora injira yari biti kugokorondira rubuna babo mweshimiwa bakurima baiti muino iga bono ganja arengo bono kuburia injira yari kugenda ari busigisa kayiri agatebu ugubite nyankuba ukigonjuka igakuru factory lakini bambura gite bakamutetia tokorokeria igaye mugundu guika urigereri ngakibona mangana abera arengeri tagaria kabena kiriari to tumia gentoki bono ukuba kugenda bono ngake ntirimbo kibono uika gatika bere okuinyora ichikuria karenga agateba ya akabate na akire akairana gago ikarugura abantu bari atigite para bakamutenga kwangainire onyutairana konyenyu kwali guchibiri nebibago akabwatira ini eri bono igo agaikaso gucho ikabwa yambutu kumagoroba akanyara bono nyumba rindi bono muntu agachie turuje ngotwere yonsi bontaji kuyemanya buya lakini akaraderi bono kuigwa musacha okorokonya nyumba Omochokoro Onyamora ikiga akino utaereswa ikitari kirasio gukitu witi ng'ing'ure nyumba ngakibono lichikuria gatatu liateba tokora kende kuri na kijasibi agatakanga gongo swabono nkariyo musacho yani gonje na agachirite ngatiga akini okuinyora agasoma toke makarara mambi bono mukae gagosoka mukayo kumyoka nganga kiswitati myakabona ba ngakai biya mono ngaki Mong'ina mako matenga karati nga uri ngore koronya mute yaya mwaka tiga nkoerese buna kwa mwishi uri gwatike tomo ke uringe uri mwaka moja nero yo bono mama mwaka lieri dia ona lieri fanya aswa nyumba nanga ningaitete. Number 1 asomuga noyo don't be anxious for anything. Tulia asomo nene Nyasaye namanyete chingaki chiao ntaracha aba nae tokora kayikemeru basacha aba kayikemeru unabona twasoire chikura kayikemeru tokorora UDA nga chupiri nga kende gionsi nga unabona kirigese konye mwabwa Engereza onye mutaroro ni mwabwa tirengereza bono Engereza ndoje kwabwenire one ibyo manyana karagendoki mutigire hano tubwata basacha batari gukimugondo abasacha bari para nabakungu na romo kungu oyo makonyegeriye kubanga kaganga kuruki ngusunyuko yana yani uno musacha ubande agotebi bo para kaigentoki ikemeru tagwe chandira ebintu bitari byaho usembo bengo tabarisha ebyaho Nyasaye nakorete gentoki nerorekana nga byago sambira asoboki mobuno Mong'ina yo 9 wait for the Lord moi wait gentongo teba ganyango omonene chinga kichaye nchikorete gentoki chiro bakungu muraba buraka onye gukwereire bintu mbibere aitobo muburaka kusonyomwe maite bintu mbibere bire aitobo muburaka bibiri goteba pi muburaka bori ose otigana na muburaka hello takabo muburaka mugaso utuko nengondi wasariri abana babande abakungu babande bakorera kinyomba ona asarikire ngabono igitari njiri go bono iri ryuto gitaye bono kaigentoki ukitaka kufika nyumbani salama okay
me na inwa babunge ba mintu tebi abantu ekene bese yitiri ko tei bantu kene ekene ogegusubora gentoki abantu kira mongo teba na siasa yo okorumwa na siasa okugura abantu oyikarie lakini kura erotebo ekiagera igo bono raini tekore tigentoki bono muna bono iga timba ikaransi na abarandiri monte gerreti igo tindio muya timbu atia point nkiukugurira abantu bono ngamba kana ngategerera marandi asiki nye tutageti koraki ibono mwaka buno yoro nyo ngantegerere tenkia utantegere nayo nyokoro mubungo muya koro mosene to muya nkiukugurira abantu gote buno koro abantu bakorire gentuki halo nainu meranke bugi mubuno bube omuntu okeirio orumemeru waye nekemero kiaye nakorere tutumia gishoti kati asubugi mu ngina tete ko tebi Sharon you are on baba muntu ta kungaina ngaye nganto tenene naye kurulire baje gutenena atakurete nini yaro manyene maitho muntu naro kungaina ngaturi naye ngago toko genda pakai nama eta sukuru inu kubo nama eta sukuchi Sharon you are on and you are God omokaite ngango mongaina ande tigore kita kachinga torabe ko mukungu uri raira ari embera ini komanyore bakabasani bari baje begesongo iro literi ya Nairobi kosoka bari chiabo konyora bachiri cha Nairobi tindaro rende liera be amuino gose aye chine chianka ninje you are on you alone ekerora yebweka okay kemero baba yane nyegotagete komenya abaringire kemero bamenyire kanya research andira abano liko na kugosonsa biko tebinga na mamu mino chire no tuli isirete oya alire njira gitenga no tuli mubori ngonye moro nangu ekiagera amon my lone mbuyango tebi omwana oyo gosengo salinde nima ete ngonde tara montebinga ni babonye koroni you alone seek the face of God ekiagera abakungu n'abasacha n'ekintakana ekietigeire Yesu let me tell you ororekanira asobosi bwabo lakini okikobanga bono rende ngana ninu no manyete maita baiseke mbare bogukumisana akona kuligireria abasacha njira gitega gukwani unganje nentakana so kwani ntubwete nturi gotego tule gotukirete kwanza atigaya bona abakubono ntubakwite 19 kwerende lakini twaremereirie omugusi atebete kareke gusikia mubora ngentakane kebwata buya egakora ki barenga bagosabera Sharon yama yake yekemeru onyene ndagera Sharon manyanga you are on you have a tomorrow gukuragera kei gogokora ebinto kei kitaro ikemeru binto byonse no kweboya ekemeru ekanisa gera go ikange na ende gokonya roboruti bwa kare na kare lakini nyaro moiseke ngono uri mamu abasira ogotara yani abiseke mbarekero kali utaruka nechabi yani abicho agotiro ikagusidi ura gisirogoro naendo bichori baka yegotara echabyo mate gotara igarioka muba manyete lakini sha twakoganiria maya number 2 masetinte ebetigaki number 2 Sharon niyo mwana ito to tumeka shortcut yenda asoboki mubu usago tumeka shortcut ngoja tora naenda matanga biyamure anyude anago yabona nonye naye tago tumeka gentoki tumie bintu bire right buna gwake yekemero na shortcut tiga tigange kwana kyanje no mubasta stayurangire oikaranse tokuna gutuma kibese ngatuma ngana nukirimi ekyanyoko kiro nyoko kita kabeko akaribu uri mamu nona Nairobi abegedi kibeso mwaka gaki no tumia obo keto tumia bwezi ora tumia obwa magega tigo bwa mutwa aye torigo kimogondo torigo koraga asindi noko na gutuma kigosoka yagutumia gentoki bwate mieyo urege chuchu
tugavutime tukatato unabono mwezi munyo koemia kana gusabonyo gokonyo chibwate usabe sana ogo koemia ugorege chuchu haleluya ogetuge ogesabere gekore mirimo asenka yawo mangane chishoti kati korage ntoki ekyo moeri rende nkure nkiritwate banga to basa gokora kende kure na nkoro yaki yobururu gotubwate chi abari korugoro abasacha baitira abakungu babo n'abakungu baitira abasacha iganda arakwanera Sharon intaragenda Mong'ina guchaye natiga ngaye guchimbwa gukoigure baba tigango tebi omugusiga tebete chira koruki kama sinkoruki nkiota chiruko okombwango nano gukora gategora nuko gogucha bwango chiruko kogenda ngora ukono kworo asenchirende Sharon omonto kara akorame omorogi oyo motebie buyamano buyamurira kini motebie ngaki buyamano okorame eria kabere eria gatatu gagutia kagaene ng'ombe lakini no maite gento gokora asobogi mu timbo minyokani na bantensi nande to kanga bantu bamenyiti none abayimusie abamba manyiti mbache barigia abana abagucha kurika cyo bisibuna parora to kumanyiriri ekero gutara buya omupore omuya omwana bwechigete omenyete na ngina kuro buya ano musacha gutuko nyatakayo tinkumanya gusoka roti ndaburi unde anyukaro yomate to kumanya bana batukumanyireria nabo nyakande kale form 3 lakini kabatu mwaka bono nyeturanyora ekero bwechogete abantu abuna bakurwa nkwira baroro boti chinka chiabo guchibusigira guchimate ngomusubati erotigwa mwana omuya muya nkoira bari boti bono no chanyora abantu bakona gusunguka uri ng'umwana uri kiabaga yakorete gentuki bamana konyora nayo no mubukura mabubi obichuretie uri bunore bagoteba ng'oria mwamoro chikara buya ndero twakora gentuki aruronje naye chikania sobukimo chikania sobukimo takona kumenya kimokao takona kumenya kimosacho nyokia abana kuna kuobelia abantu abana ari chikuru chibago samba it is our own make ayiboli baranto gwa chipigeti ona rucho musacho ndaiteta abantu bonsi family na singincho yengane ya gatatu egoteba gotoko kore bintu na gentuki obururu nabona nkere nkora somya abantu onyo obururu bwasoire mwaminchanire tara soka igo rako tera nkoyo otere igo ikechibando mate kukoira na embeo ya gwakire umana gocho muburi nga yubo nongikirigeso kubako ukogorero mu rubururu amago tenga ya mangana ari nakora gentuki go gwakonyire manyango monto mumenyete ko mutimo iboiri nere don't forget that tomanyetie genta ari kurie kararo moke to kumanya onyo tichinguko to kore gentuki bono gange nguka utamanyeti ekere nguke go chakomeranda to kumanye kiara gokorere na inwa basacha tigamba te yani nkora baranda mabera ndaitera ru wa urapima muka ubuya engiti ito ye manyeti properly manyanga naboko yeita gwakora kwamana kwenda budani to chibarombari go charende mbari korara bwangu ay kwamana kwenda kwara mbere liburere nandi kwa muitire ande kwamana konyora no ari sitting room ako na gotera matera gitenga kifo tago cha konyenye na akorire go ande na achire seito ana bana Sharon tenena turagusabira bari sincho turasabira umwana oyo gwanza na akorire nchi baba choncho na nyakokoro tigache bweka nje ngusabira abantu korengana bunankiroche nchwaye nangina koro inumweke ikiani ne togotiga bari sincho lende kunaranga mwacha abange na barandi bari inchu temirimo yaito bono nkitata toma musia kwa nagende bakari ruguru rero mwambo tenena iga mana korangeria chinka chiribere chionsi chia Ndege iga nimanyete bunango choka mugino mwara ko moikerugo baikaranse kera ngora buta bara
bae biruge ibi babire bonse baikaranza Mong'ina gento nagwanjira okwigena kwa unokonene ona ro Mong'ina ogogete ogotera umanyite ng'emambinero aranyorane n'omugaka n'abana baye yebona alisinjuga kabaiga Kobolindo molisi nyasimi asabera Mong'ina oyo n'omwana oyo asoko bakwa basense nabarabwa mang'ana ya atatu bataramo naro gutuganye tugutulika gwa kare na kare tusabe Nyasaye omwana no moikomo chenu twachirega igase enkayo mugaka Ndege no Mong'ina tabita byamone ikiagera kwabaire keukyo bomoyo na ndo banchete byamone ikiagera ekero Mong'ina tabita aonchogeta agagoitaba akabomonya mwando aseleta liao twarentro mwana Sharon asobosibwao aibwe kankurwele chira chiao na chintakana na baburaka na bao naende bako bachindolero chiao aya no monge bwa mamabera naende no bwato no nwanje tabana bao twabalentre gasura senjira ya bene onyale kubalenda obo bwato koboko kwao kubolio obagendanerie Omochokoro oyo Mong'ina tabita atigeirwe aibweka omorae na komorwanerera byamona Senge yeringana liao liarurwa lya bene lyaturagire twensi na kubwa mono koragwo Mong'ina tabita n'omwana Sharon tata Nyasaye ndutwe kanto konyara gokora mang'ana ao utatigaye bwe komonyene onyare gotonyarera barwanerera sekera ling'ana taramo na barabwo abaminto abachaga igasenge yokoremia efamily eye twababekire samaokao na ndo nyare kubasenia sekera ling'ana byamakaika bwasore seria tira kistoro motorio ito amen yenero Mong'ina amono mwana oyo bano nkobolinde abana bo Mong'ina oyo chinyomba chionsi na ino inchwa kubasabira tule kera kazi imeanza sasa ya kulea huyu mtoto abana bamurana abaisike bo Mong'ina oyo chinyomba chionsi koseba ninkwanete buya tali chinyomba chionsi chire kute na abaye chwao mumururi omonene ngutumanyore family rende kera gwatenenera mana korwororo bono ona abora iga mweshimiwa ngitiga nkuru gusabandwa musangirira ngori komoroga kibone nje ngusangirira njo abasibati nabamura murano aroyo ngayo mwate bango mu busimiwa nali nganga yagenda njo tena iga njo iga go chaiga igo yamano wamekuja wote igo batotagete tusabe timaiti gusiranga mwate nena iga bono ngakia bantu barakore babarore buya buri babariste nena iga gutira iga tena gutira iga igo inunta ite muterena aje bateneni iga barigereria abantu iga ekara mo go introduce naria ko babia taite tusabe marandinjo familia ya Ndege tu ibeka sama okanya sana nje mane gukora Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme asante tangu tuanze mkutano tunasema asante kwa sababu tumeona mkono wako katika mahubiri Bwana tumeona mkono wako ni mara tena familia imekaa mbele ya watumishi wako sasa ninaalika mkono wako juu ya kila mmoja Baba funika kila mmoja na damu ya Yesu Kristo usidi kuinua imani yao ndani mwao Jehova ili wasidi kukujua vyema mfalme ni asante na imani utatenda na ni katika jina la Yesu Kristo mchukuu ambaye amepaki katika iboma mama ambaye atakuwa mzazi wake ninakuomba muweke hali ya kutii sauti ya huyu mama Jehova saidi ya yote atii sauti ambayo inatoka mbinguni ni asante na imani utatenda na ni katika jina la Yesu Kristo
mandugu wale wote wamesimama mbele ya watumishi wako, pia na wakabidhi mikononi mwako. Usidi kuwainua kwa ajili ya upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu ufunge kazi yote ya Shetani. Kila pepo ambaye atakayechibuka katikati ya mama na huyu mtoto, Baba, ninakuomba mkemee katika jina la Yesu Kristo. Ni asante na imani utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Pia mwana Nyasaye abasumba bao bakira maguta baramboira okoboko ase omwana Sharon. Amagoka yabo areta amaseseni gwa manene ase omwana oyo omonyaruka. Keragosoka na keragosoa Yesu burabu bwauti borema. Omorokereri bunakomenya ase obogima buno omwana omoisekenera chigwikera ogotoreka gwa kare na kare. Na kiare kobabiekero turamanyore otokwania twamwetogeria na ende twegokerie kiagera arabo mokoreri o. Ibagari ngina konyoirire kanisa twasabire Sharon arire. Yamana Senge incho yangina koro kiagera mbashauri anenere na komenya nere no Mong'ina oyo Mogotu twamuretira asobosi bwao. Twamanyire ngo Mong'ina oyo tabugati bitoki bona matukae. Lakini twasabira obuya bwao buri bwo kwa baboraka buri okwa Mogotu Mong'ina oyo nero omwe. Mobung'aini nejisemyo bwaratanira Omochokoro oyo yabachokoro balende mbarora kini especially Omochokoro oyo. Yamana Senge incho yichi anti chia Sharon nechi anko bateneina. Na barabu batumie ekero bakomorera bamorera ase obwo banokwegena. Onyo nari family yo tarakomanya amakweri arecho ekiagera recho gabatiswa na sobwango timokire nere ekiagera yo rantora amanyekera aratimuke twasabira gonjokere bono amakweri arecho abeke mwansekana na sobugima bwaye tokorwa mochioyo omonene be testimony nga engakire cyari gutugutwa kurandi gukwa beto na injira rina konyorete buna Yesu no mubori bw'ubugima bwane buyamona abatwa cyaiga na intungo soka torekera oyomo twasabira ogendamo na intu tuliotumia gari twaomba neema zako, waliotumia pikipiki mkono wako wa rehema uwaongoze, tuliokuja kwa mguu Mungu pia na sisi utufikishe salama. Kuna viongozi wetu ambao wamefika hapa ni kipindi cha kutafuta kura, twababekira asobosi bwao obao bung'aini nejise kuba kwiruka nechirori anaharia obao buya bwao na gwetani onzi ole tomoremba sense yaito inde tonyora libagari ogosasi makera lituko ubatumie no yoraro renga na weneta kubura yenga kiyi Yesu nere mwaka maguta atorae buya atokorera maya ilindo buya bwabo genderere bono tigirite ria uri bakwase kideka chinke kero toraruge keiga Senge incho yaba na gwetani igo ekero abarai baitu barakwane kuba kuna chimeme chiabo na onsi twasabira asiritera Yesu yoro motoria. Onkorangira I think you are the older bus over introduce iga na nganemo elinde toreto mo bunga kwane emo musingo jako hii sango jako baro mubunge kwa manyiri antu aminto mwezi na bakwaniri onderimo mbiyamole naende amjambo aya nena make na tebunga introduce family abange bale lakini mbali abange abande mbaliga lakini bona iga igongwanza iga tinkonya koira round twansrega aria oy mokyo koko igore ko introduce gusenko tigubuye kwanire Nkenesta ke muntu ncho muswati omonene asenke yiga muswati Ndege choro mwa monene Mong'ina tabita mama na wakwani limbia mwezi asama lieta ngor ko Eunice Meroka ayo Ndege Rachael ne sister yane asante so cha watu apor
Aserieta. Na wakwani mbia mole. Aserieta ngor ko elfu ni morandege. Rachael no yo minto. Are ngo musani one go kumi. Aba mtana wakwani mbia mole mwezi. Marieta ne. Marieta ne ngor ku Josephine Mwango. Abana ba minto basire batatu. Ninje bare kubwati. Inje ngo ndomo sabati omonne bo Mong'ina otapita ngo bwati omumoro chochi. Moto sabira niga kinanda makweli taira na so Mong'ina yo kabere. Ngebiro gebigoje. No mo tankonye biro bai karanste goje. Bai biro bai karanste goje. Kai karansa ye kai baba. Kuna shida kai ka hapa tu. Kana we kana karansa na bandaye. Tangani yekikendi. Samarieta ngoro kusara ke mto. Nincho mo ke bo Mong'ina tapita no mo kachola mundege. Na inche na abakwani rimbi yamole nja Marieta nguru ku George Nyariki ninjo mu muromo nene bwengeye enyombenke timenye tia ngamenyete bonjali na babande bararengere linga mbanya kondora buyego lakini kutoka mugambi na maite kutoka bia mono sana na abakwani wairire bia Samarieta Frida Nyaboke Mong'ina chochi. Asante asoko cha kutoa pole. Asante sana. Monyo ubiyangor kumwenche. Ngani tutumikira dia mama mwenche tabita. Lakini tata na sirete 97. Mombo atobeya. Omogambi ntambweta kor kugali na poko. Bauna basani bane oyosira musibatyo minto okorokurecho ndege. Asante period. Abakwani mbia mole mwezi. Inchego ngoro kwa Florence Ndege. Mama noyo osirete amorerio no renge bwa bana bane. Nabatebire bia mono. Abakwani mwezi mbia mole. Samarieta ngoro kusharo Nyaboke. Ncho mwana Rachael Kerubo Ndege. Mama na rwarenga kentambe ntwanyara to kumurwanira na babo mintu. Mwana kumanya. This is not your time. It is my igabona rio mwana yako bwena. You people don't know. Motiga korege ntoki. Yes. Tuaba to kumurwanira sana. Okotera ngoranchi tagontebi. Sharone ubogi mobu yobwenge. Ngomingi mama gontebi yobugi mobu yobwenge. Bare kondangiri mwanon. Obogi ma obuya obwenge. Nanji toga tero kusana. Ngomingi mama kunya gontebi yobu obogi mobu yobwenge. Kumbe nabwate sababu. Nyasaye amubika asagia. Nanjete akamwanja Nyasaye. Obogima bwae bwonsi ari goteba Nyasaye kina agende. Ombeka asore. Ongira asore Nyasaye one tontiga. Ayunara amasabare nga mama. Munyare mogonsaberani. Nakongo sana gotigara omwana oyo me family.
akongo sana chianti chiane ne chiango chiane montika monyare moko ngikange chikazi chiane bare basiriria baibori babu Auntie Joyce na Auntie Rebecca bana bari mwatika ire mobe moko ngikange na bana baminto mara mwezi Mogi mobuyo bwenge buna rito rikowa buno kari byomobe ange matu konko erare na babes atutwe birero bya ombosa obe ange Yesu gakorangeria obe ange nagesie kwe birero bya ombosa obe ange toterekio moerio aye omonya bibe igwerio giria Yesu abaigoro bagoke obe ange tamakoro mosunte weorokia se Yesu chakorogendo bono obe ange obe ange Yesu gakorangeria obe ange gote bana se vive gesie rina gesie kwe virero bya ombosa obe ange Sharon mbiyamano taite twae abagambi baitu baliramo ne familia ya short liga abakena bane bwairire buya natrasa mango igatwensi yamano. Thank you pastor for the good ceremony to very present and it's good abande kere barase ebirero bagutuka tari boyo abando mo utoketi igana imwate kolera letu otherwise mwengurwa muta utoketiga mwengete kolera letu mwengurwa mochana. So I'm happy about that and let's praise God because of that. Omochokoro Sharon. Lejo was was ahead of me by one class, so was almost my classmate. Igoni my derecho in and out, tuakine nera, tuamenye nera, so ikirina gotenga aquí, rema, njikawe ni matenga no mare. We have shared together for some time. I once no manya nyimbo, ona no manyete. Enega asitua kolire kwa arore binte binge. Kero tenga rema, no matenga kolema, okolema ngakoba. Yakabere, that's Monchirane. Kiaberu maede. Your mother is not coming back. Now you're Bwati, was to Comerana, as over to Igor. Abanya Kenya Pole, Mamma Tapita. Ogana, wow, to get one chirane. Wono, Antonio Ruaka, Sachinde Narangaruka, Nabora, Matanga Rengamang. It was Matanga Kiburu, Muturi, Titanasi to Mong'ina. Nine Gocha. Ntigere ntamoret namnyo kora kokoboko na roninka egere managocha mwanga beire abare ne matanga tego saba kwabera kara gocha singen chikiri asenje wata singen jamba gombo akoreta wonta ko sana ni manyete abara ibane ba buribaga abara yabatena baramukomya ko barasigete ko mugambyo ndo Rwande utasaruti gasaruti agende untiga beshimigwa barabwo ingo mushimigwa gali ala tabande mugambi ndo Rwanda mungaona ro tayo tigante bari ngane ri mario mwali agar mushimigwa kwali baga mero bene menga serikali bwate aya monto akolte tukabachi net mwana gaji net jiri mwama na kwebisi to kwa busisa kane mkonga kwebisi na bora aruroke wosotu ale yare jinero iri akabere ntoga endrete ko kubanga amangana ya amacha itaire nyansira ko bate barasa Jumatatu igo bali mwansi pimo lewe kenyoro kiane to menane nyansira nyagitari me ntoka bate barasa onka igo yo kanga mangana make ikyo mwerio
abana baito goita bari jirusa tiga tubarinde abana baito tiga tubasemi amangana yande tasichinse na makong bona yomna nyikara staria na alde WhatsApp ya mu mwalimu wa maru nyomba bona mambia eno agatige noti otige noti obisi osokaiga oruse bikoro tene chianga asoyeke semaime izana aro kumugusyo itoga kurugusoro sinongo igo abantu batwarira amangana mange na nimwe iguri abasigana na yande tiatolendane ndago watebinga ngo wakande karebacha takora ngiyeke taku yatomeno malembe twanchana yande tukwana sibarasa mushimiwa muri tanke fuma ibali abagani mwacha ncho mugambwe kinyoreke. Thank you. God is good all the time. Wano nyatari nyasango nolensa mwakere mbia mono Njembenad nyagaka ugali iganse itonde gona achira kwa Mong'ina Paul George Eddie awami poleni sana pastor egento kweba gotebi umati ngeringa intutoragere omwana oyo ahil intutoragere atamboke obararobo bwochungu goseni intutoramusiri lakini ngeringa tiatomoe chingaki chingororo ngakie yabwato obororo indabwene osengaki ni numuragere omwana oyo birengera libikeane talibo nje nari gosaba Mong'ina nabamina omwana oyo mina Omochokoro ni numuragere akoro bororo na itwe abakenyoro ndobabwatesi akoro bororo amatanga agarekera lituko ose monyaro jibano lakini elia olitaraika togonya gosaba Nyasaye ne karolia ikire ntogwanjerana ono iga ancherana nga oyu mwajete mono Rachael mino oralire ne kera aralire ndwe safari yeito pakagenderera bali tole moyo weke safari ekoreki agenderera igo bono ntu twachira twabatigira masabo Nyasaye nero ragere mogenderera no botwerere gochimotwe mogambe keva na igo gotangase barasa na yaki gotangase togo batengo ogali nare tata mache nyansira nje bono morayo ine gasimu angete ningenderete olio tarochi ngo macha nyansira ko nyararire ngaki entambe na bege toko boko wake na chache ntoje tonya nyore bake na yande na bege tekie nguku koja ningenderete gas lakini banda abango maete egenge olio mopiro ole isiko olio gwaka omubwete ngo monta ko train kera lituko lakini abisara nse isiko otamaete wako mpiro omaete wako mpira ko boyole 2020 tugeocha goika janonde na mwangeto koboko nande monge alifayo iganinga aba na ubange to borai nande mbaraka na kongo borai mbago kani mbali kongo borai na sabali bageri ngaki ngomiyo kande lero nincho mo speaker tigera gonda etendigere Samuel yapoko maesinia agendera ligo mokorango ya injengo jugo otenera assembly lero tenyara nga libagana etu no monenone na muchaire okimoraro lengo soka edi moranga kina soka ega Samuel Miyamano konda vea mona Yesu bono yani tiganda araba bodi na pasta turandiri buyega ngaiga nande muratoreka otenje pasta na toreka riria ndagojirie satare gojira bono iga none gasieto kurioto ya tokongeire ana bongo tema sana na birunga na ajira matanga lakini
Omoindi ogocho kubaroberia na gwate bande beba ngata inche ngocha matanga tata gake. Onsesene omotoria konda bea monaye nyoro kyo wanchan wao dole obosyo wao monenengwe kaneye so Omochenu bunere konda bea monaye eso nere obuya bwane mwari wancho mwana ogate bang'ang'ina are gotera obogima obuya no mwana onera ogotera okurikira ase ng'ina nera anya gotera egekoro oyo amosese ning'o Yesu marietane Samuel apoko Omo MC bwe ward ya Kiogoro. Lakini nje no munyari bari kamiri. Tindetaniri. No nyiboira nande nonda akwera onye Yesu taraje. Wono gona achire na masikania ndara kwana oyo mintari fayo ontebi na kwana kare. Mheshimiwa alivayo Ngeresa no mo MC omekenene. Egera ngo kwana ogotene na tatai. Neroyo. Lakini soba noa utatiga banda ba nganye tigo skimu basone na bwaba bano tomoro china gende tamabere basi mwaga ikaranza bono tinda itiko barosia egasina egwa ne yugo kubatei pole na ndende usiro ngoli nyasaye bwo bwanjani are myo Mong'ina mana abana bae abaye chinguru abasire no boronge bwakoboko kwaye nagoetani onsi aba ogosemeri goetane tiembera nga baada ya makweli obogima mbokoroteki boro yani omombe tinga kerore chare kurara nyasaye ne rusaring oti nyasaye ne royo pasarani nere nyasaye itwatigiro omwana oyo no Mong'ina baba monyi gweto bano naino tago nyakuoga nanda yo kuoga ne wodi ya no kuru matenda kwani oro otanya kororai tegerera ingi kiagara na cha pasta abantu bane banyansira ntegete montegerere neji point isatu tarikura esati na be gase ngencho omonto ngo supportia no arenge constituency yeto ya Nyaribari iga birongo kwerende nyanturago nande na tebe sengenche gente kama pasta Nyasaye ansometie njoma eden kurwa sedini ya chagere pasta konyora inu mutara manyeti ni bakocha gutore kogendo burandia inje na atore gete kare igoro nondo ochie gera mogonya gocha monyi gwete bano etenje ngogamba nyaguta yani ngogamba nyaguta abantu batore kenje ntigara nande bano roje ntachieti igoro namwe ametege nsembi yera abega ege ko era marika go te bange kere tu asaretie ekieni ge gakora ngaki ge gachenje bona nje nkonya gwesa mae nyike igoro ekieni ge chenje mbwa nere na nje mboso no mosongo tegwana ine bano bono e point entangani pastone yagera nacha gego te banga rosia matangao gokoreteki kore moyo bana banya sa tanya kuoma naye maide basi urandi ya mangana makongu ama kongu egwadi yana no eta jitange na bosongo engenjeri gwateba nga okonyora abajike ngakwana kwa baruka bagotara na kigwateba bano gaki naje jabi ari wono bokongu muri mahate bwana lakini otogo de binga Nyasaye marika ga de bange kinege sakwege korekano oyoraga konya ningo yasa bono kura so boy kubense rosia matanga na bana abo Mong'ina na ino rosia matanga ino ogo kuno okori because ya marika ga de base ketabo ya Samuel yeri tangani 14 ya kabere ngaintu tuansi ko katokwe gotonga maja itegrata nya goraki baka no ye ninje ngokunde baka baso yorandi ngokwa teriko chiko mwabera ngaba no murandi nga kohendari baka no ye ninje nabero muchumbe nande ntagete momente gento keke na wanda akubono omaite rori njanyirie mwaigu nge rori njanyirie kei erori yanyirie roche kinkoru mambi nkoiro mwane sukuru Ngeresa makonyora nde taracha roche omotu okora ngenje amagurarigo lakini Nyasaye base gento naja kumanya kerokyo kora ase Yesu turiko kubwanga ngorabo because ya matera ango jonatera na matanga ne mechango ninje ntanga ini
nono gari arakobera atakonyike tongi bono ne rosirete nangina bosa monyi gwete banaga mintebi ngaja konyora nga mangana yango korotari abosa aba aye murisio yore sanete nanchi ngoje tiko change kanisa yao tanchi kwanya kuonga kira chikura bas emere meye ngaja konyora teri yabo yabosa igo korama ya gonare goteba na mumuro manene torosia matanga ito kitore moyo point ya kabere yagera nacha abarumi ebungo 15 igego teba ngagoka na bako goka rira na bakorangaki bakorera bono nakina chira na no Mong'ina amana abana baye no Omochokoro point yo moyo pasa kwanga okina marandi yao ande bona kana nyori abarandia na aba bakorandi buya tutika pasa no be kwangene buchari no le bori ga aya lakini rende bono nonya tako noroiga mware wanjanje moego eresa gonya gukwira gojahe basi ono basta na bere lakini egitogo sabera na viengia emereme yokora onyegenderere amatuko gago ikayesa goja onyore gwatore chinkoro chinyingi point yo mori yagera nacha nabagarati sana emo bungo kianda egotebanga nabo timorosa gokora yara maya egekora na mogese ekerenga kira ikemutakwetye myo no gotema gokora yara maya egora mutu ya yengene goreteki abana banyasaye Omong'ina oyo natokonyera no ibwe gwodi yane abatebi esina arure bakarero ngoro ku mochumbe engeresa tigaye no muntu bwe sikimu tata twarure libuime nonye ninde yende sana timbono yaja goja asingenje sukari no monya kore ngana na abote ngenje yebo omaida abana banyasaye tigamba tebi ngatarinda gerankoria kurumambi omaito mukungu angete eturungi tiniko nchaya mabel nari na marabuwa ni bipisi bere baka bono na bonde sainiga monyi gwete bano bono na nacha yamba tebi na bano kunuru kwaje kana jor 2013 ene tamu yakabere pasta ngo sap kana jor 2013 nyasimi na manyete nyasimi no monuru kombwa nyasimi tena bantu bakorore nyasimi no morisio beyond oyo manyanga no monuru sana kana jor 2013 anienge nche mwarare kana chago rwari twaje no gari abantu bazingaki bande baturapo kochire ogari ochire nane mwaro nabekiro birogo bibere monyi gwete bono ense aparansi omonyo ne sukari bono kwaba bono kurundira bukurigo tari ndagera monyi gwete bono nyasao tokonyira abana banyasaye egetigarete no gokora yari ngaki amaya Omong'ina yabatebi kwargo jaseito basi myaka 25 nonya kwarako bo muise ko bwate abana 10 oborire cha abuseito nkware gwanje aseribu asara bogete lakini rero ncho nyasao bekwo ningenda myaka 2 tokorwo gogendete kuganyasai ngoyo korira manena yiningo nyasa yani asabe chochi nara onyomete kurubon aso twabwata mago echo mago atatu goko genda go ikwa ke ansi egere to ira nebu ya to basa ko genda arari igasa yaga lakini rere kero korigere basa na nago chikire nyasimia cha korete na yo churara girake buone ekoro chingo konchiro amagena naro chiombe ni ntugete no nyuwete no mukungwane no musigari na maete koro sindagira na ndo mubariri maete na chore to mubariri to chini muame to saba namba paransi kati abo muama yes monyi wete wan na ande banya bana banya sa tiamba tebi omonto yote ne na atini mongiti egento kyoka kankete ni chibes nyasaye mtu ali chibes nyinga abantu barabwene sa nakingo batebene ngamutaga ontema nyasaye ntore bintu ega ay ogotore ka turatore ke twensi go chigoro egekora abantu bane baratoke bare buya ndogwana ne bana bai George egara gwaja korera nyoko ngori bana nyoko byare nkwaro ne baro gotacha buya that is it enere ga simbekere bas lakini tiango tebi nganga temera ondi entangani ingatema nteme Omong'ina itigago tebi tigachikura chiki nande mako nyora abantu para makaratasi ngapo kopia box nyumbani bone sene bwato molembe ga neri nari nkongete onye nechi kanisa buone chonsi na agachire permanent nechi na abekire chitari inote bwachi baka chitari baka kiregento ekara na so eto bugambye babwate yamaraba lakini tuagachire tukakora baka na abekire baka chitari bakebiro goje plastic lakini chikura chigo ika mbali konyinyura
mwara goteba gaki Yesu na intu twara egwete nari na tokorete mirimo gaki bono ninche bunda matanga asa abantu abo bagoteba ng'a mpata ito bochumbe bono omonto magochogocha mambiendo bane kiransa ote Mong'ina baba yo nyori Mong'ina baba nagosabeire chikure chura ng'akira onye makweri aria magonya gocha kurumaega ong'inyoraye nonyigwete bas bono ekero nacha natumwa ntegerere ndusiero ngori ekero nacha natumwa number 1 leta egento keri number 1 mheshimiwa gari natiga chibesa chaeri wemo h morisi gakonge h na koire oirera bamurabe kebwe abana atebiwa machiko 500 basi genda bano kanasa ene omorisi wa maburi bano basi to jinga nje maete nyari bari basi kanisa chiberete aya na inche ngina roma ko ndiboti umaete nche kina riboti kuno mugambi gwe katebe mwana one university akora nandi chibesa njitigarite gotara gusatwe tichiragerage ndatare anyore gasi andosi nanje bono tigamwiraniria nande gente kama Nyasaye konyete basta ngosoma marika ase kitabu kia Zaburi 116 fungo la 14 ega goteba ng'a ning'ikirani chira chiana ase omonene nagwasa amasi abantu baye bonsi bono inche momuro omonene na inche seitu nomomuro omonene ake esabu ya echibesa irenga chitigarite ii oche ase ogari tugambe na ogari torigina basani bande iga tukura amang'ana ayo omwana oyo anyore certificate achake korigia egasi na inche ekero nare gocha nacha na echiribu chiana ibere naende namba 3 natumwa natebiwa nsa omheshimiwa Machogu omochumba onyari bari Masaba naende okorigia obogabana ngocha arenga arakita nyore tibaga ontebi ng'a morwere erongoi yaye asiringi 3,000 erebu yose erebobe bono echiribu sana bono ng'anchire nditumie pesa ase amachika otari ayane chiribu isano chirocho ng'anchire nchikorega omwana oria moe chiribu ibere anyakorera ng'ina chiribu 3 ng'ema okorwa anyakogora amabere akanyera akwere inche ndebobe bono gaki ero motare gwanja rendo morise igubone ginago kora mongero ngori nsomere gitabu gya Isaya nemo ebungo 8 mware gwanja abanyari bari aba mutiga mang'ana ande osembo nyombo sengende omonto muraike nonje bwone gerera isiga ogoika keumbu oturumbo koikerigena rigena osoe gati osonya kwana otire rogoro enyombe mbariri ejitairi abono mwapoko amachiko gariga omokungu akwa akarata chieti gasi onya tachieti onyo chiete emeidi noere eko echa na mandasi osuno mugati nando egwe transport ne migisi igombo bende gake bono aya Isaya isanemo njugo chacho chinaye ngokorera gokwana Isaya isanemo ebungo 8 abana banyasaye tegerera Isaya isanemo ebungo 8 nyuma yayo nkaigwa monene okuboria nyuma yayo nkaigwa monene ogokwana ning'o toma na ning'o oranyare koba omotumu oito yes ning'o toma na ning'o oranyare koba omotumu ongo oito nkairaneria ngateba naonda ntoma nyuma yayo nkaigwa abanyari bari bagoteba tongi osirire egasi yasarekire ng'ora ngotoma apoka agatena nonda ntome tato ito nando yo ni Nyasaye ensa yabene twachira sobosi bwana bana bawo togo korane ringambu yamona Senge njeke okyobogima Nyasaye ito watwereri bagariginya abatwenyore turamoyo tonchuria sobogima obo nakubwa mono tunache bina bya boronge kera abe twararire no yomintore chararire turare nabana bagosemeri Nyasaye ito amatuko kware ko lecho no aerereta otigire omwana oye otigire mama omwabo nabana bamwabo bono twachira ana bairi nabasani twaretera amagomba ke mwanya bantu nobore mubwake mwanya bantu kulendo omoremi obene tware kurangeria na etato ito Yesu tukonyora ng'amatuka ari kwarenga asobo ikubense
Yesu Kristo na gwika kware kore mya bana bao kero kwagenda iguru gatiko moiko macho no kore mirime iyo ono gwitira singuru chumo ikachikaransa senkeye chibare mie kore ngana nira kubwenere na gwetani onsi obago semeri gwetani tiembera nga baada ya makweli obogi mamboro kwabero mwegenwa nando munyakero bwekene kururi tukurire chakararete oikari tukuria rero bia mona singe jo kwara aba minto ojikwagaro yo minto recha sagachite kwaba ikibuya nekero musangerekano chaka Yesu nkwabori ngobo munyakerugo kwabero munyakerugo bwekene nekenene mono Yesu watumiro musumbo korengana na yakubwenerete ringana ryao ryachire asenjere bwenerete ekitware kuboria ngagwetira singuru chumo ika ringana eri tutuskiange gocha asori Yesu na tutanya gusukarinde baada ya hiyo Nyasaye itu twakubori ringana kwenda turase getambukiro kende asengenje yogo sire familia yi enyore chinguru chogokora emirimo yawe yakera rituko nekero oratogwanjerwa otomoyo bwokorwa nekero turakore buya tukwira ningambi yamano enjereri kwara abana bao kuruchingongo nyijense kero musangerekano koera ogende na kero yomo nekero bareke buya bakwira ningambi yamano wano kabamwe nentu gwika twakorire egekora twasabire twegene tasiri tara Yesu oyoro motorito na ma nabate bien Ndege Christ oyo tena igurdad otenjo ninjo mugambio oyo pasa anyo mete bwone oyo anyo mete gwodiane na anda kanyome kasi ni yane na marika gonte biga nyasimina kwa manya no kwego kali omukungu oze mwete kate bosari beyond turoji kende kende amarika gote abase kitabu kyemerengani ngoyo nyoriro omukungu muya onyorire gento kerengaki turoji na choje chogete yani oroja ariko nyoro mukungu takataka tanga choji moya are bono moroja iko moroji ngabantu kurubone mbuya turega kiaye no tenanje no muyande nkonya ga choji karanza makoyone aya omwana ono yo minto yo bono ngero ngoi nare komanye kwaya nera yare konkonya bwango nto bwatera nune mbure kwaya nera ejebegete buru nande roje monore tenanje njugoja kamya ene ya beyond kwate abananje narago konyirai bono mechango njakane tutiandara bade basone mechango njakane twe abantu abakorigiere ende naintwe nonye turabarisi be kanisa nande nabana gusaba nga machora abantu bamwirogete Nyasaye nari ensera abwene umuntu irogete Nyasaye suka goja kwa lakini ende tara 18 ngoja kwa ndande kanisa ende jurwa na boranyo na etire gandu tesiringere bombe lakini tiniko cha muchango gonda ete inchugocha ayo musubati otori buya igogotera ria abantu bagenda iguru konyare getensa ekerongo tebe ngikwaye tene nkyo garansire ngendo chari epie yana ngaye aye mon oria ye ine bwe kanisa na manyete na bombiya na ande tigamba tebi ikanisa chirange ne town mwamanya inu mwenyarete mwese mabuya yani roja bakungwa abana banorete igane nchara bare onye ne kanisa ya nyansira mago nyaturubo mamba nore ngenje kai otabana bali bakoboka ne chabati nande barara necha nkonye kuchia nkonye kuchurura ekanisa ya beyond tegara muigwe ekanisa ya beyond nero ya tigire ngori yawe ya siringero bumbiri nande bante abiringe omwana direct baba inchuga inute naga ndetera gocha ngerasa mogisangirete bes ono ne base ndango tebyo beke mesinge aya na chakire kurwa tira leta gocha tendena muga tena baka kabani na murang abange na bali tena gocha kamya na inungwa tena motige family yoka mbija mono muga kangares msio mekenen nano yose chojuruta nande kwa kia mangana ngana atangaza leta gocha mbija mono muga abaka bali tena gocha bwango torwa tena gocha leta aye omosubati ori obegete yanga maritati aye lete bese gocha aye nande bono no tere chame ya monchu gocha
Nani gayo gochba. Oh, leta. Abaka bari leta. Tindate abantu mutenini. Sange naye ganya. Omaita pastor no aba catholic bago chibabu aba SDA. Because yonye no mufato renge muntu ta koimuka bako orure bisibyo mo. Na intu na botwara ko ganyanga tanga pastor na arwe bisibyo mo rituma kwanza kokwana. Leta. Biamono chief. Aya leta gocha. Leta gocha nyagaka. Ekwaya. Leta gocha mwakori Mong'ina itagocha. Rondi gocharia. Sawa. Aye, Mong'ina oria. Mong'ina bwe kwa gendari. Genda bwangari okono osio chigocha. Igo leta gocha bari mwakori. Aka leta. Baimba tokuma kwa manyaye. Aya, biamono. Nande etangazo nare koruase district ya sabasta Omani arwa. Tegerera. Ngori okuoga. Ayo Mong'ina kwarete chibesa rina gotuma ayo muntu uri kwai. Kwarete. Oh na to sangu ndiorete. Nonya na teba ngomuntu onyorie gente kiano omuntu onyori mukungu munyenyori n'abantu aba beyond na inu anchira nanga mubwatu murandi na ndare ndwe na ndasikwe momo chaya senge nje omubere babanya simi bono mo makoruta chinta chonga enga ikarwa omaeta barandi mbale oromonyere ngenjera kini otarusi mo eso murandi yo yarusi akobeka chi point boronge na chikoreteki unachire nande nanje wankonyere basta omubere oyo ngayererie ngenjeri gwate toende na emotion cie turateke egwato konya togene ngora gochochi mwakora judgment rais nori mogotolini chirori kwaira judgment ngora igomo muroma nentu akore gento kyo mwana oyo omo manager oi ina coach igate banga kerto gokoro gosangeria na mente chiri bu 10 igore ndo mwana sati beterete achochi mwayereri bwangu wikaiga before the end of December onyora mangana yakore ari mwana endale de sati bete pastor inchwa otokorie abantu bagende sibaru siarira gente ensembo bere nare mwego na pasa mwegweti ngabai mwegweti ngare na bato kwa na siasa na ibungo mwegweti bo tene na igoro bano to sabe twensi pieri nde turwa